Hepinize arkadaşlar, ben Şeref. Bugün PvP serisinin yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün orman oyuncusu değil de yani orman olarak Zhao oynuyorum. İnşallah güzel oynuyor. Kralımın emriyle. Zafere. Milyonların harekete geçmesine 30 saniye. Yerine getireceğim. Buraya baskı kuralım. Daima ileri. Milyonlar harekete geçti. Ailesi işlemişini lafa bakın. Şöyle ground'dan başlayacağız. Demasyalılar savaştan kaçmaz. Güzel. İkinci olarak Q veriyoruz. Açıkçası biraz korkmuyor diyelim. Ailesi işletmişini lafa bakın. Ucu ucuna mızrağımız. Zaten buradan 3 böyle olacağız. Seçimini yap. Ondan sonra kırmızıyı kesip bu tarafa bir ground atmayı düşünüyorum. Belki mito olabilir. Marş. Yerine getireceğim. Bize daldı galiba abi. Q şuriken atarsan. Atamadı. Kralımın Şöyle bir yoklayalım. daima ileri. iradesine kılamaz. Bitirsin abi.
Neyse beyaz atalım. Ormancı itemimizi tamamlayıp bot lane'imize baskın düzenleyelim. Demasyalılar savaştan kaçtı. Diğeri de buraya geliyor. Takımından biri katledildi. Şöyle bir şey yapsam. Zafer bizim olacak. Hakikaten 6 level oldu, 6 levelden sonra çok güçleniyor. Ultisi biliyorsunuz zaten. O atlaması zıplaması falan. Bayağı güçlendiriyor tabii. Yerine getireceğim. Buram güçlenmemesini alıp Demasyalılar savaştan kaçmaz. Görüşün öldü mü abi? İşte kişinin lafa bakın. Güzel. Savaşçının iradesini kıramaz. İleri marş. Kralımın emriyle. Abi kestin ya. Bir rakip katledildi. Abi. Zeti kesemedim ya. Ultisi olmuş. Ultisi vardır zaten. Güzel ultisi yok. Oradan niye uç kırar ya? İkinci olarak da saldırı hızı yetenekleyeceğim. Ondan sonra tank. Şöyle bakalım. Z almış. Güzel abi. Benden de bir tane asist almıştı. Ben kule altı girip kesmiştim. İlkten de öpmüştüm. Savaşçının Güzel ilerliyoruz. kıramaz. Hatay da güzel. Kaçtı. Abi tam da 6 level olayım diyecektim. İleri marş. Takımından biri katledildi.
Kırmızıya gideceğim abi. Şimdi lafa bakın. Kralımın emriyle. Güzel abi. Amasyalılar savaştan kayboluyor. Direkt alabiliriz abi. %10 vuracaklar. Bu işimize mi geliyor ya? Burada bindirme yapmasın abi. Biraz saçma yöntemler ama yine de oradan skor almaya başardık. Güzel, ben kırmızı alacağım abi. Bundan sonra beyaz yapacağım. Bayağı zaten üstünlüğümüz var. Şöyle güçlendirmeleri hiç almamıştık. Yük biriktiriyoruz ya Allah. Benim anamda yok. Hemen hızlıca beyaz atalım. Yakında burada bir şeyler çıkacak. Böyle. Tamam. Bunu al. Bir tane top. Adamı tamamen kaybettik. Demiştim orada bir şeyler çıkacak diye. Şimdi çıkıyor abi. Oh. Girmeyin abi ya. Yok abi girmeyin. Ama burada bir şey çıkacak ama.
Güzel abi. Zafere. Asist kaldım yani. Böyle temizleyeceğim. Ne oldu bir yerde sonları? Şimdi bitirelim mi? AP var mı karşıya? Yok. Bir an değil. Güzel oldu. Bir rakip katledildi. Benim de alet dansçı mı? Alet şey mi? İnternetten falan. O ne biliyor? Motor mu biliyor? Ejderi 33 saniye var. Lafa bakın. İleri marş. Kralımın emriyle. Gel gel gel. Bunu çektik buraya ama. Takımından biri katledildi. Beni ve seni Keseriz abi şimdi. 600 yıldır. zafer bizim olacak. Üst koridoru bitireyim. Temizleyelim. O ben çıkmaz abi ya zorlan. Hakan'ı gelirse çıkarıyor. O benim ne kadar mavi ihtiyacım var ya. İkide iki. Burada 22 saniye var. Mavi. Bunları temizleyeyim. Kader seçiminden Bravo ya. takımından biri katledildi. Burada bir şeyler dönüyor Bir ama. rakip katledildi. Temas yanında Ya. savaştan kaçmaz. Hakkari bayağı güçlü.
diğer adamlarımız da güçlü. Alistar biraz kazanmamış. Yani zır anlamında diyorum. Daima iyi. Ama kimin iradesini kıramaz. Alırsın abi onu. Çok güzel. Bu tane alsın. Bunun daha iyi şey oynuyor. İşine. Hangi hiçbir yapamadım. Marş. Takımın bir kuleyi yerle bir edecek. Tamam. Seriye bağladı. Demasyalılar savaştan kaçmaz. Abi. Ölmesin o adam. O adam ölmesin. O ben ne abi? Ailesi Güzel. lafa bakın. Oo. GG. Doğru mu oldu? Yine kazandı kazandı.